ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯅꯥꯎꯁꯝꯃꯥꯔꯤ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯕꯤꯁꯥꯟꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯝꯕꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯑꯣꯛꯅꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅꯃꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, ꯗꯨꯔꯒꯥ ꯄꯨꯖꯥꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯅꯤ, ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯦꯕ?" ꯔꯟꯖꯟꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯦꯕꯣ? ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ." ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ, "ꯍꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯕ?" ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯧꯁꯦꯕ." ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯂꯦꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯄꯨꯜꯂꯁꯤ." ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ, "ꯌꯥꯏꯅꯦ, ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯨ ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯥꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯎꯀꯣ." ꯔꯟꯖꯟꯅ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂ ꯆꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ." ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ, "ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ, ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯁꯤꯀꯣ." ꯔꯟꯖꯟꯅ, "ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯁꯤ, ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯅꯕ." ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯅꯤꯀꯣ." ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ, "ꯍꯩ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯄꯪ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯕꯨ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯄꯨ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ." ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯏꯁ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯇ." ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ, "ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯕ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯦꯒꯗ ꯗꯨꯔꯒꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯂꯦꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ, "ꯀꯣꯏꯃ, ꯂꯦꯛꯀꯦ ꯀꯣꯏꯃ." ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ." ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ, "ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣꯕ." ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯕ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ." ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯃꯥꯒ ꯅꯆꯦꯒꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯗꯤ?" ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ, "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯗꯨꯔꯒꯥ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯂꯦꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ." ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥꯗꯤ? ꯌꯥꯏ, ꯂꯦꯛꯎꯆꯣ, ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯦꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ?" ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅ, "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦ." ꯆꯥꯎꯕꯅ, "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯍꯩ ꯃꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯦ?" ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ, "ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯌꯥꯍꯧꯕꯒ ꯃꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯁꯦꯕ?" ꯔꯟꯖꯟꯅ, "ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯒꯨꯝꯁꯦ, ꯈꯨꯟꯗꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯁꯤ." ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯅꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ." ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ, "ꯑꯁ, ꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯕꯨ ꯑꯅꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯔꯟꯖꯟꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯕꯅꯦ." ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ, "ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦꯕ, ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ?" ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯄꯨꯅꯤꯒꯦ, ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯇꯣꯔꯁ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯀꯣꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯂꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫
Sauthoi mamanabasing oiraboi khanduna tapna kawi. Tomba, Samjai, Ranjan, tabro. Kanasu khumlaktabaduda Sauthoi akiba phaurakpadagi kobidu heklaga amama marak aduda maraga paktharaga lai. Tomdasu Ranjandu masu makholdu tabadagi kina paktharaga leiri. Sauthoi asum maraga lakpada kariguma posak amada thenglubadagi karino haiduna asum pairaga yenglakpadadi migi khongdawna tawrami. Ranjan susomda magi khong aduda khut amana pairaga nalakpaduda khangprek khangladuna kanna lauraga hotana chenkhre. Sauthoi su Ranjanna laubagi makholdu tabada khangprek khangladuna kobidu kolaga mathong maram khangdana chelai. Khara chenbaga Sauthoidu Samjaiga amuk thingjinai. Adubu Sauthoi hanna phau yenglamdana Samjaida lao hairamlaga kanna chenkhre. Samjai su karino di khangdana tung inarai. Sauthoiga Samjaiga du asum chelakpana mafam adudagi phana sangnadi chenthoroklei. Ranjan su sorok matai amada sor thabet holaga phamduna leirami. Samjaina kari tawge nuna dukana lauraga chingkhridubo. Ranjanna as Samjai ai siramgadaba khachakta ngaibanigo. Samjaina kaigino haije. Ranjanna as aina marian heingai aigi khongsida migi khut amana tap pairaga nalakpagi wani. Adudagi aisu thawai hingnaba haidana mariandu kolaga kanna chelakpai wani. Sauthoina ha khongda pairiyaba adudi aina pairido nangi khong oiramani. Ranjanna karigi nangdi aigi khongduda pairaiba aina di somda butna aigi khong pairiena mihunga yawda khai kanna chelai. Sauthoina aisu paigina paibana timi aisu somda kobi me heke tawringai soro lingmagi makhol ama taraiena amama maraktuda maraga noi thirakpada thengnabani. Samjaina as P11 he navani sidiba. Kaino itaw tomadi kadai lehore. Ngangna ringai duda makhoidagi khara laptakna musin muba masa mareng yamna fanba karino khangdaba amakhak makhoi tamna chelaklibdu ure. Madu ubada makhoi ahumdu lawai lutongi sam chap yungi. Masidagi makhoi ahumsu kanna lauraga arei bithaduna cheli. Khara chenbaga tunglomdagi tombagi khonjelda asumna hairai. Kainu itaw nuina chiridubo aini ngai khuo. Khonjeldu tabada makhoi ahumdu chap lepi aduga tung onthoktuna yenglai. Adumna yenglakpa matamdadi makhoisu ure tomba maring banda chu khara puduna chelaibadu. Tomba sor thabet holaga kaino nuina ai uraga chingkhridubo. Sauthoina nangni di kanana khangni amama maraksida. Ranjanna amuk hairai nareng bandana chu semaga puselae. Chugi masa marengnaga phanmane akhoidi butna pairaga tanaraboi khanduna cheliba. Tomana as lori he aduga kaino nuina aina chu kanna thudi ingeiduda kanna lauraga chingkhriduna. Sauthoina soro lengido nangna chu thudi pe oire. Tomana mani kaino kadaroge. Ranjanna hai but manba akhoi di somda butna tamnaraboi ningdana mihinga amata yaudre adugadi mi mandaba nangna oire. Samjaina pharese chalase lau. Asumna mamanaba maridu wari saduna makhoigi mafamdu tamna lai. Mafamdu yorobatung Sauthoi mataw singaduda asumna hairai. Itaw mayam hayeng laida kanaba hairuk yaudine hai khara huraluse. Tomana hoine chubudi leire sinadi yaro. Ranjanna pharine adu oragana ipu kawbo huda panba nobab hawbudu adu oine to huralurase. Ranjanna pharine adu oragana ipu kawbo huda panba nobab hawbudu adu oine hekta huralurase. Samjaina as madu yaruda moidadi chahi khudingi likon sanabagi mi yam leibani akhoi sisu lemniba. Sauthoina adu kadarogi aduni hena nungai dunine
moine langing iduda akhoina sat huralaga la lori Ranjanna aduni haiji Tomana lao dudi thinkinabani chalase Asumna makhoi maridu kaubu hogi yumgi nakanda panba nobabtu amuk huran balai Mamanaba maridu mirak narak yenglaga sambalai marak sing adudagi litsilai aduga nobab horiba adu tamna paktharaga tumina changlai Tomana itaw samjai nanga itaw chauthoiga nabani karo aduga phaja phajabdo khalaga thadaru aiga itaw ranjangana makha sida uklageba Asi haduna samjaiga chauthoiga du kakhat khare aduga phajaba nobab khan khallaga heklaga thadarai Asumna khara heklaba tung makhada kumtharaknaba torokpa matamda samjai magi nakanda mi ama leibagi saum phangi haiduna yinglakpa matamdadi masak matau yamna fajabi angoba fijol sepi makokta kajinglei upi nupi ama phamduna leirami madu ubada samjai khangprek khangduna uthaktagi kanna lauraga takhi samjaina kanna laukhibagi khonjel du tabada kawba amadi likon sanaba yengba lakba mi singna tabadagi nobab horiba adumda chensilai adumna mi mayam aduna chensilakpaduda mamanaba singdu chenkhinaba tawi adubu nanghaudre kawbana hai sauthoi nakhoi disida kaidoriba sauthoi pakhatpaga kaiga ipang pangna hairei ipu hayeng laida kanaba nobab hurama lakpani kawbana iya thida angawbasidi hurandrasu phajana hairaga heu yadru noibo tomana ipu huralaga katpana hena mahi chawe haibaduda huranbanida Kawba noklaga hai nakhoidadi kanana hairiba huralaga katpana hena mahi chawena Ranjanna amuk mina sum haibaduda kawbana phare nakhoi kana laino matungdadi huranganu ko huranbana hena phattabani chauthoina hoipu lakbabudi aiga samjaiga tombaga ranjanga akhoi mari lakpani Kawbana ha nakhoi mari lakpani haiba samjai di kadai Kawbagi wadu tabada makhoi ahumdu samjaina hojik udagi tarakhiba mafam aduda yenglai adumni yingluba matamdadi samjaidu leiramdrei madu ubada chauthoina ipu hojikta udagi taraga sida lehobani aduga leiramdrei kai chakhrajano Kawbana karinone noina haridubo aina tholakpadagidi udeda Asi haiduna mayam changlaga samjaibu koithi thiba horai adubu phangba kawba leiramde masidagi kawbana mayamda asumna hairai mayam sumaina sum leibisinadi yararoi nakhoi nupa khara samjagi mama amaiba oiba bukunjawdo amukta kawrusu chalu Asum tawduna makhoi nupa kharana amaiba bukunjaw kawrure aduga lai khurumnaba tawri bukunjaw mamit tapna usillaga yenglakpa matamdadi anakpa swaida leire haiba khangle masidagi mamit usilnabadu pangthoraga kawda asumna hairai khura khoigi sumban gumba leigadra leiragadi amukta puthokpiruba Kawbana lei bungo puthorake Asi hairaga kawba nupa macha kharada haiduna sumban adu thangto halai Kawbana ibungo bukunjaw suman sina kari tawgadoribano bukunjawna khura angangdu anakpa swaida leire aduna sumban asida leplaga kawraga yenglabadi uyi haidana laina piba wayel ama lei adugini Kawbana adugumba amasu leiriboye phare kawro yenglasi bukunjawna hoi khura Bukunjaw sumban adugi mathakta leplaga samjaibu kanna kauri aduga akoiba adudasu koina yenglai adumna yenglakpadadi ure thangnaba yumgi tharaga thamba phawra adugi marum aduda tasinduna leiribadu madu ubada bukunjawna asida leire haiduna makhut thinduna laurai mayamsu bukunjawna hariba mafamdu tamna changlakpadadi
samjaidu mamit manang ngorong ngorong ongkhattuna onthokpa phibam amada lerami masidagi mayamna samjaibu phaduna amaiba bokunjaugi manak tamna pusilai adubu samjaidi choiron pharol londuna chinkhinaba honari bokunjau tairen adu ising aduda luplaga laiwa khara sonduna samjaigi masada kalli samjai tairen aduna thengbada ainadabadagi chinkhinaba tawri adubu nupa kharana phabadagi ngamdre amaiba bokunjau khubak changjau taralon aduna asumna hairai ha lairimbi imao angangsing asina khangdabadagi imana safongba matamda amadi imagi phisi phinada neturabasu apangba nawa angangni khanbiduna angangsing asibu ngakpiramudu ima lairimbi aduna pari nangi yawahi tabada ima pele imana angangsing asibu ngakpirabanido pari ngasi haribani asidagi nungai yaibi marang kaina panjahorodo asi haramlaga lairembidu samjai masadagi thokre lairembiduna hek thokhibaga samjai gyan mangkhre bokunjau samjai gi manakta changsillaga laiwa khara sonduna samjai gi makokta kamthabadagi gyan tapna tarai mahakna gyan tarakpada mi mayam ma leirambudu ubada ipa pakhatli madu ubada bokunjauna samjai aini nang mamani pakhatkanu nang bu nasadu khara nungairabo samjaina hoi mama ado mama aibu kaidokhrage bokunjauna karisu tawdi ado nakhoi matungdadi numidang amam athengda chatkanuko samjaina hoi mama asum tawduna mayamsu yumyumda hanakhre numit asidagi samjai hoisu pot huranba amuk hana chatkidre matang asida tahanjaribo wari selo sinjare wari asi khara ditele masigidamak mayamna ngakpigani mayambu amukka hanna ikoknona khurumjari